Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Ҫитес кунсенче Чӑваш патшалӑх симфони капелли йӗркеленӗренпе 15 ҫул ҫитет. Кун пирки эпир капеллӑн тӗп дирижерӗпе тата илемлӗх ертӳҫипе Борис Яклашкинпа калаҫатпӑр. Паян Чӑваш патшалӑх симфони капеллин пултарулӑхне пирӗн регионта ҫеҫ мар, ытти регионсенче те, Мускавра та хакланӑ, йышӑннӑ. 15 ҫул каялла ӑна йӗркелесе яма мӗнлерех пулчӗ? Чӑннипех те вӑхӑт питӗ иртсе карӗ сисӗнмесӗрех темелле. Вот, пирвайхи утӑмран пуҫласа темелле ӗнтӗ. Паянхи куна ҫитрӗмӗр 15 ҫул. Мӗнпе-ха вӑл палӑртса тӑрать темелле. Чи малтанах оркестрта вылякансене пӗр пуҫтарасси пӗр ыйту пулчӗ. Пире пирваях уйӑрса пачӗҫ 25 артист темелле. Пуҫтартӑмӑр, майпе хуллен пухӑнтӑмӑр. Репетици хыҫҫӑн репетици. И вара пӗрремӗш концерчӗ пулчӗ пирӗн 2000-мӗш ҫулта январь уйӑхӗнче. Чӑваш академи театрӗнче, Константин Иванов ячӗпе хисеплекен театрта концерт пулчӗ. Питӗ хумхантӑмӑр. Пӗрремӗш пирӗн туху, тухрӑмӑр сцена ҫине. 25 ҫын темелле. Вот, хальхи пек астӑватӑп, тутар композиторӗн Назип Гаязович Жигановӑн «Такмак» ятлӑ произведени вылярӑмӑр. Вӑл чӑвашла та такмак, ташӑ кӗвви тутарла та такмак. Ҫавӑн пекех чӑваш композиторӗн Анатолий Михайлов ҫырнӑчӗ хӑй вӑхӑтӗнче «Кружевница» юрӑ. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Вот ҫак икӗ хайлавпа ӗнтӗ эпир хамӑр пӗрремӗш концерта уҫрӑмӑр. Вот паянхи куна каламалла, пирӗн коллектив аталанчӗ, хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартрӗ, чӑннипех каларӑр. Эпир ҫак вӑхӑтра вот пӗрремӗш кунтан пуҫласа паянхи куна ҫитнӗ ӗнтӗ. Эпир пирӗн симфони оркестрӗ Китайра та пулчӗ. Тюменьре икӗ хут кайса килтӗмӗр Тюмене. Мускава кайса килтӗмӗр. Пӗлтӗр те кӑҫал темелле кайса килтӗмӗр Мускава. Унта фестивале хутшӑнтӑмӑр, пӗтӗм тӗнчери музыка фестивальне. Мускав кӗрӗ теҫҫӗ ӑна. Мускаври композиторсем питӗ хак, лайӑх хак пачӗҫ пирӗн коллектива. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн концертсем парасси вӑл тӗп шухӑшра. Мӗн тесен концерт программине йӗркелесси вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар темелле. Кашни кун ирттеретпӗр, калатпӑр ӗнтӗ, репетици ирттеретпӗр кашни кун. Хамӑр ӑсталӑха туптатпӑр. Малалла мӗнле пирӗн ҫитӗнӳсем тумалли тесе шутлатпӑр. Пирӗн вӗт-ха ҫавӑн пек тӗллев пулмалла. Кашни концерт программине пулмалла уйрӑм произведенисем, вырӑс композиторӗсен хайлавӗсем, чикӗ леш ҫинче тӑракан композиторсем, калапӑр, Моцарт, Бетховен, Шуберт, Брамс, Глинка, Чайковский, Рахманинов, хальхи вӑхӑтра пурӑнакан композиторсем Андрей Эшпай, Владислав Агафонников, Галахов тепӗр, Александр Чайковский. Вӗсем хальхи вӑхӑтра тапхӑрта пурӑнакан композиторсем. Вӗсем хамӑр чӑваш композиторсен хайлавӗсем. Андрей Галкин, Юрий Григорьев, калапа Николай Казаков, Лариса Бренкова, Александр Васильев хайлавӗсене пирӗн хамӑр шухӑшра тытмалла. Оркестр ҫуралнӑ кунӗ пуриншӗн те питӗ пысӑк уяв. Ҫак куна халалласа мӗнле концерт программи хатӗрлесе хунӑ? Вот лайӑх ыйту, вӑхӑтлӑ ыйту. Чӑннипех те калап ӗнтӗ, пӗрремӗш утӑмри, пӗрремӗш тапхӑрти мӗнле эпир пуҫланӑ, вот пан 15 ҫула ҫитрӗмӗр, 15 ҫул. Ҫавна эпир каларӑм, ҫавна вот шухӑшласа программӑна ҫавӑн пек хатӗрлерӗмӗр. Чи малтанах пӗрремӗш отделенинче пулать пирӗн пӗрремӗш пайӗнче ӗнтӗ пулать. Чӑваш композиторӗ Анисим Асламас ҫырнӑ фортепианопа симфони оркестрӗ валли чӑваш рапсодийӗ. Ҫавӑн пекех Рахманинов симфонические танцы тетпӗр эпир ӑна. Симфони танцӗсем. Вӑл питӗ кӑткӑс произведени. Ҫак произведени иккӗмӗш пайра, пайра пулать пирӗн. Пирӗн орган пур халь, пирӗн коллективра орган. Голландинчен хӑй вӑхӑтӗнче пире туянтӑмӑр. Тавтапуҫ правительство ҫав пек пулӑшса пынӑшӑн. И ҫавӑн пекех эпир питӗ туслӑ. Хальхи вӑхӑтра питӗ чаплӑ органист, паллӑ органист. Вӑл Раҫҫей кӑна, Раҫҫей Раҫҫейре кӑна мар, но чикӗ леш енче те ӑна пӗрмаях чӗнеҫҫӗ вылямашкӑн. Вӑл Рубин Абдуллин. Вӑл хальхи куна Хусанти консерваторийӗн ректорӗ. Унпа эпир питӗ туслӑ. Вӑл пирӗн патне хӑнана килет ҫак вот 10 апрельте. Вылятпӑр Итали композиторӗ Респиги ҫырнӑ сюитӑна вылятпӑр. Ҫавӑн пекех вӗҫлетпӗр концерта Бетховен. Унӑн тӑххӑрмӗш симфонийӗ, тӑваттӑмӗш пайӗ янрать. Бетховен тесен чун хумханать. Вӑл никама та ҫавӑн пек хӑвармас, хумхантармасӑр темелле. Вот. Николай гром, Зевсеп, вот ҫавӑн пек. И пирӗн солистсем, хор тата симфони оркестрӗ эпир вылятпӑр ҫав тӑваттӑмӗш пайне. Вот ҫавӑн пек халь программа. Малалла ӗнтӗ, тӑванӑм, ҫавӑн пек калатпӑр, Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ҫӗнтерӳ ҫулӗ, 70 ҫул. Пурте пӗлетпӗр ҫавӑн пек сӑмаха калаҫҫӗ. Со слезами на глазах, куҫҫульпе. Программӑра пулать Дмитрий Шостакович ҫырнӑ ҫиччӗмӗш симфони. Ӑна вӑл хӑй вӑхӑтӗнче ҫав блокадӑра пулнӑ Ленинградра ҫырнӑ. Нимӗҫ генералӗ ҫав симфони итлесен ҫавӑн пек каланӑ. Ҫавӑн пек каланӑ. Ҫакӑн пек музыка ҫыракан халӑха ҫӗнтерме май ҫук. Чӑннипех те Дмитрий Шостакович хӑйӗн симфонийӗсемпе ҫырса каларӗ. Вот эпир мӗнле. Нимӗҫсем пире тапӑнчӗҫ, анчах та вӗсем пире нихӑҫан та ҫӗнтереймен те ҫӗнтереймест те, тесе каланӑ хӑйӗн симфонипе Шостакович. Пирӗн чӑваш композиторӗ Федор Семенович Васильев, поэчӗ Александр Лукашин. Иккӗшӗ те вӑрҫӑра автоматпа, винтовкӑпа, гранатӑпа ҫапӑҫнӑ. Федор Семенович Васильев Берлина ҫитнӗ, пирӗн чӑваш композиторӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем ҫырчӗҫ. Фронтовые эскизы ятлӑ сӑнарлӑх ҫам пек ҫырчӗҫ. Унта солистсем, хор, оркестр. Эпир ҫак концерта ирттеретпӗр саккӑмӗш майра филармонинче. Анчах та эпир ҫак концерт программипе паллаштарасшӑн пирӗн хамӑр чӑваш халӑхне районсенче, хуласенче пӗрремӗш концерчӗ халь уже эпир калаҫса татӑлтӑмӑр. Шӑмӑршӑ районӗн Шӑмӑршӑ районне ертсе пыраканпа Валерий Петрович Фадеевпа. Вӑл каларӗ, пӗрремӗш концерт Шӑмӑршӑра пулмалла терӗ. Эпир халь ҫав концерта хатӗрленетпӗр тата ытти районсенче те, хуласенче те ҫак концерт программине кӑтартатпӑр. Музыкӑпа литература уйрӑм аталакан искусство тӗсӗсем. Вот ҫапах та вӗсем хӑш-пӗр чухне пӗр-пӗрне те витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакна эсир хӑвӑр пултарулӑхӑрта мӗнле туятӑр? Ҫапла, тӗрӗс. Ҫак ҫул пирӗн Константин Иванов ячӗллӗ ҫул. Вӑл ӑна хисеплесе, вӑл, вӑл сӑнарлӑхне туйса Нарспиана ятлӑ проект мана хумхантарчӗ. Ӑна вара эпир нумаях пулмасть филармони залӗнче кӑтартрӑмӑр. Ӑна эпир ҫав музыкальная реминисценци терӗмӗр. Ҫак музыкӑпа поэзи йӗркеленӗ композици пулать ӗнтӗ вӑл. Кӑтартрӑмӑр филармонинче. Ӑшӑ кӑмӑллӑ питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ. Пӗри чӑвашла вулать, тепри вырӑсла вулать. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара музыка, ӑна малалла музыка кӗвви малалла аталантарса пырать ҫав шухӑша. Константин Васильевич Иванов ҫырнӑ шухӑша, Нарспи поэми шухӑшне. Тӗп вырӑна хутӑм музыка енчен пурте чӑваш композиторӗсен хайлавӗсем. Унта Федор Васильев, унта Григорий Хирбю, Михаил Алексеев, Иосиф Пустыльник, хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Нарспи оперӑна ҫырма тытӑннӑ. Ҫавӑн пекех Владимир Иванишин, вӑл тоже Нарспи оперӑна ҫырма тытӑннӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Вӗсем вырӑссем пулнӑ. Вот. Ҫавӑн пек вара эпир а вот Григорий Хирбю оперинчи хорсене, уйрӑм юрлакан арисене илтӗмӗр. Вот. Ҫавӑн пек вот, питӗ лайӑх, йӗркеллӗ композици пулчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫак шухӑша пир малалла аталантарасшӑн. Тата ҫак Нарспиана проектне кӑтартасшӑн. Тавтапуҫ, Морис Николаевич, калаҫушӑн. Чӑваш патшалӑх симфони капелли 15 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Концерта кӗтетпӗр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен.